Langnirja Birsing Timung arong along APHLC aparty atum pen non nangkeleji MP kilik along kachepatedunji abangphu J I Kathar aphan kangthum karne lapen mass joining aprogram kepaman pon. Patumi niphai 22 There achiklo 24 Deopani constituency keparlo Langnirja Birsing Timung arong along APHLC aparty atum pen non nangkeleji MP kilik along kachepatedunji abangphu J I Kathar aphan kangthum karne lapen mass joining amei kepaman pon. Pini bangso amei along ke-ongdung BJP lapen APHLC along kachepa-okdun abangphu ongdung do. Deopani pen nangkelo abirta Verson Teron, Karbi Anglong 24x7 News. Arnam Langpi homosti arlo dak Langnirja along pini MP a-candidate Sir J I Kathar aphan kangthum karne lapen anparta dak cheroktok labangso amei kebi pon thek apot ke pini Arnam Langpi arat Langnirja arat aphan choro lo. Lapu-an arat dak chetong thek apot APHLC asong pen amei ke lapu-an arat ke lake dolo. Athema nelitum ke ha achar achar pen gari motor toipo ingthum arni time ke un-e mati. Lasi dak lapuson la rong ni rong thom pen kepangrum, lapuson si rat kepangrum bom si lapu-an arat ke dolo. Lasi choro lo dak Langnirja lapen Tebok Terai arat kedo-an aphan sitame alanglitum labangso asong aphan kekroi, itum a-candidate aphan kekroi pen pini dak nangchoro mose ko choro lo. Si non kevangji MP kilik ahut ke neli Karbi Anglong arat aphan isi-et neli choningri ingtung. Kachoningri kangtung abang lahelo. Ilitum Karbi Anglong ke la Hemprek alam pen ansi itum pasuchot di election ta. Lapen rat atum ta laso alam si muchichot. Si pini pen ke itum Karbi Anglong arat atum kamatha isi kachelar nangji abang lahelo. Sonni alam si itum matha nangpo. Hemprek eson ver kedordelo. Hemprek lapen inglong arat aphan keraikom matum si kaningje dak hai. Labang la nangkok. Sixth Schedule aron ateng pen inglong arat aphan keraikom hai atum komatlo. Labang charju nangkok. La sonni. Hemprek lapen la tribal protection pusi pulo inglong arat aphan keraikom. La sonni ke lake akenangsot isivet lo. Oh, alin alin isivet nangpo. Labang ardi do chetangpo abang alilo. Lahi la sonni ke lake akenangsot lo. Apotsi pini Karbi Anglong arat kamunthi nangji abang ke pini BJP le punon, Congress le punon, Hemprek alam pen ke election si pathu icho. Lapen inglong arat aphan raikom nangji puke pini ningje hai he. Keche kebe atum aphan amen tha nangpo, trading license, beha bepar keklemji abang seta ingtha nangpo puta ningje hai he. Apotsi pini APHLC asong anvetlo lapuson kamatha hai kaningje hai ke. Apotsi non kevangji MP kilik ahut abang ke Sir J I Kathar lapen APHLC asong aphan pisi pahaipo pu abang ke matha thek nangkok. Labang akenangsot lo. Kali pulo tangte non ethi dothulang. BJP Congress along ke lake Bihari atum ta doji, Bongali ta doji, lapen kaprek kaprek akhai dak ke chepatumdunpo lake. Bang ke climate si tui. Ante APHLC asong along ke Bihari Bongali atum ke bang bede helo. Ante nelitum ning the ma si ning thelo ante. Emethang khei isi aphan si ning thelo. Lapen inglong arat aphan si ning thedamlo. Anke halapu Bihari Bongali atum kachingrum along si ako itum a-Karbi arat atum ta inglong asut na hapu si ako chingrum thurong lang. Tangte lake ning thelo, ning thelo dak. Lasi non la kaningje hai ahut, kaningje kangtung ahut le Karbi Anglong arat atum ta nangchetongdun. Nangchetongdun pakpak lo tangte itum haidet. Lasi lahelo pini Karbi Anglong arat aphan choningri ke lapen dak Langnirja Arnam Langpi arat aphan itum ahin pen abang ke choro abang pachiro. Tangte sir, tuve apor nelitum Facebook along theklonglo je itum bajok lo hala IT cell laso pen aphan raikom saiki atum kidnap kang nangkom laputhak nanglihin pen kardang alam pachiniji ma sir? Oh, la kidnap kang nang aputhak abang neli puji abang nangpo. Hala amethang akengtong chibikok si bang akengtong kejongdun puson si mandetlo. Alanglitum abang pulo, halaso photo pini ke edit alam lo mati di. La hala arjan isi edit det pulo, pini pinchong det pulo. Laso pusi ning ke-oi pensi, lason klem nangji pusi case abang pidetlo. Ante alangtum klem klem ante. Di, neli karju kangtung abang ke. Alangtum ta klemlo ke ante. Jongsi pini hala Rongphar sangho aphan pini nepon cheklo, case pidetlo, son son klem det pu apot. Ante hala alanglitum methang amonit aphan ta chinep chek tha. Pi pulo lason kethak nangkok ante. Lasi lake kertang lason klem nangne. Komane aphan jongsi lason klem nangne pu pulo pulo tangte thakthedet nang. Klem klem te klem klem rapet nangpo. Non e komane aphan ke nangne pini party song pu amen pensi methang khei isi aphan kacheber abang la chokche lake. Oh, lasi amethang akengtong chibikok si bang akengtong kejongdun, laso abang ke lake chokchepiklo lake. Case pi hala Munna Chauhan pu ko-an e pini kangton kangthi case pihailo mate. Lason dolang. Ilitum along te aron re pen ante itum alongle phelang nangcherai. Pini Sarthe Phangcho alongle cherai pidet ningkan 30. Laphan kopilo klem hai ke ante. Tuliram Ronghang kehai pini emethang a-Karbi atum aphan penep chek jail thap thot si ning tang-o pu chepaklang koma. Lake jok ta un lake. Osomar aphan ardep phak ini ta thek he lake. Hengrak un-e lobong panu pu lason lake, ale ave mati lake. Nangli jongsi kangtang chepaklangji pulotangte pini Karbi Anglong arat kesung pajok pablo. Nangliphan ning tang-o pu nanghokji. Sita komane aphan dukdet boidet aphan komane aphan nangli pu panep chek, panep chek lake. Nangliphan ning tang-o pu nanghok he lake. Nangli abinong ai kere ke kaphere thektik abang lo. Kaphere pusi nangli penep cheklo lake. Nangli lam pen than pare un-edetlo, pu un-edetlo lake. Thekthedetlo. Amethang atum abang lata klemkle pusonte neli thangnat pudun thai ave he. Ta amethang choklemvek mati. Lasi la chokche. Si pini lahelo neli puji abang ke laso panep chek abang lake chokchepiklo. Amethang kengtong chepikok si bang kengtong kejongdun pusi pu nangkok. Arja arong Densing Timung arong si nelitum dak mass joining a-program dolo, monit kachetong bang suri ta sose, lapen ke BJP pen loksi dak APHLC along nangjoin dunlo, rong 12 amonit atum, lapen adon abang ke bang don 340 sose, lapen amonit aphai ke 1200 sose amuluk nelitum along pini APHLC along nangjoin dunlo. Lapen nangjoin dun kangtung atum do-olang pusi birta ko nanglethu. Pini ladak Karbi chot kali, Rengma ta dolo, Rengma Naga ta, lapen Adivasi atum ta dolo, lapen akhei kaprek kaprek atum dak kedo adim atum an ke Garo atum anta dak dolo pini. Lapen nelitum chinilo APHLC si labangso aron abang ke, labangso election kedo aron abang ke nelitum haivekpo. Lapen APHLC si khei lapen longri aphan kacherai asai ke klemvekpo lapen nelitum si klem haichot lapen ningje ta haichot. Anut kaprek ke haihe, pen klem ta haihe. Kaningje le kahaihe lote keklem le kahai lang ma, latum ke. Lapen la don rong 12 angbong government asakori kelong ke bang hini vet dak non anta. Sakori ta pipe latum aphan. Monit atum aphan papiduk varet dak Karbi atum aphan, Adivasi aphan, Naga atum aphan, Rengma atum aphan, Garo atum aphan dak papiduk varet. Karbi atum aphan ta papiduk varet dak. Tangte sir, patu apor Lumbajong lo IT cell lo bang Rongphar sahok, Timung sahok ne labangso amonit aphan raikom saikhi atum kenep kangnang pon aphuthak nangli ahin pen pilo reply pi? Lake la Bongo Sena RSS atum kapinkhat ateng pen la BJP Karbi atum keludun, halatum arisim cheplangdunsi Karbi hijan se kache-arrest ji aphansi keklem. Arrest ta arrest lo. Seta lason thakthak akaheno muchot ke BJP atum si klemlo lake. Alangliphan ta kidnap lo ke ante. Hala ka-kidnap atum aphan arrest lo ma? Arrest le ke ante. La amatsi alanglitum akechokche si keklemlo. Amatsi nelitum APHLC atum ta thurpak nangkoklo. La amatsi hala Rongphar bodi, Ojit Rongphar. Alangliphan police atum non lo thu-etlo, release thu-etlo. Seta Muna Chauhan aphan ke BJP atum non an arrest haihelang. La IT cell along kedo a-Karbi atum ta Muna Chauhan abirudhe ke thangnat ningje ta haihelang. Lapen arrest ta haihelang. Therak meme. Kya? La Muna Chauhan arisim si latum anta Karbi atum hangdunjo, do BJP along kedo hangdunjo, IT cell ta ho kadokave atum anta Muna Chauhan arisim si cheplangdun thurong lo. Therak meme akam labang ke. Tangte sir, non social media along koisi viral dun lang je, nangtum kedamtang arni Tarabasa along laso alam aphuthak kopilo nangli ahin pen reply pithe? Lake viral olo na theke. Monit kechetong lakh isi bak do ke di, nanglitum jok ta theklonglo. Nelitum poisa lake pira kevan ta kali. Gari ta hire pipe, amethang methang si bang kevang lake. Athema non ke chinilo, tribal atum an chelangpet si, chesong nangji pu abang chelangpet, chinipetlo. La amatsi tribal atum an arnisi ha Tarabasa along kevangpetlo. Lake ning arong alam. Pilo dolang ma. ASDC atum pen lamthe arjupon long, common candidate chongvai thekthedet, tribal atum ke pu labangso aputhak nangli ahin pen pilo puji ke? APHLC a-candidate ke common candidate lo ke. Athema APHLC pulote All Party Hill Leaders Conference pulo ke. APHLC a-candidate neli ke common candidate lo tribal atum aphan ke. Alanglitum si nangchekroidunde pu chot anat lo lake. Lapen alanglitum ke kelong ta chu abatai, council ahut kelong, council election ahut kelong ta 16,000 vet bo. Adang isi pen. Keche pen, kadokave pen chingrumpet si. Alanglitum ke keche atum, alanglitum along dunbomji lang pusi kamatha, dundelo abang ke. Keche atum ke lake, ka tribal atum aphan kapivirji aphan lok si klemlo apot, ASDC along dundelo lake. Lapen netum APHLC atum along ta nangdun nangji pu netum pu ta pupe, keche atum abang ke.